célébration bouddhiste avec tous les thambul, les offrandes, la nourriture, les fleurs, et cetera. You see this one in a plate or like? You put it on top of the fish. On top of the fish. That's fine. Yeah. Yeah, okay. I think it's okay. ยมเดียวยมเขียนชื่อ Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhāsitaṃ abhinandunti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro